Boże, wejrzyj ku wspomożeniu memu. Panie, pośpiesz ku ratunkowi memu. Chwała Ojcu i Synowi i Duchowi Świętemu, jak była na początku, teraz i zawsze, i na wieki wieków. Amen. Alleluja. Męka Bożych apostołów uświęciła dzień wschodzący. Piotr i Paweł otrzymali wieniec chwały i zwycięstwa. Obu mężów połączyła krew przelana bohatersko. Szli za Bogiem jako wodzem. Chrystus wiarę ich nagrodził. Najpierw złożył swe świadectwo Piotr apostoł, za nim Paweł, równy chwałą i wybraniem, by się stać narzędziem Pana. Szymon, aby uczcić Boga, zmarł na krzyżu odwróconym, wspominając przepowiednię, niegdyś daną mu przez mistrza. Stąd wyrasta wielkość Rzymu, który gorliwością słynie, utwierdzony krwią tak cenną, godność swą z pasterzy czerpie. Tu się mogą spotkać ludzie z mieszkańcami jasnych niebios. Tu narodów jest stolica, tron nauczyciela świata. Dziś prosimy, Zbawicielu, abyś raczył nas niegodnych złączyć w szczęściu wiekuistym z pasterzami Twego ludu. Amen. Wiem, komu uwierzyłem i pewien jestem, że ma on moc zachować powierzone mi dobro aż do dnia sądu. Boże mój Boże, szukam Ciebie i pragnie Ciebie moja dusza. Ciało moje tęskni za Tobą, jak zeschła ziemia łaknąca wody. Oto wpatruję się w Ciebie w świątyni, by ujrzeć Twą potęgę i chwałę. Twoja łaska jest cenniejsza od życia, więc sławić Cię będą moje wargi. Będę Cię wielbił przez całe me życie i wzniosę ręce w imię Twoje. Moja dusza syci się obficie, a usta Cię wielbią radosnymi wargami. Gdy myślę o Tobie na moim posłaniu i o Tobie rozważam w czasie moich czuwań, bo stałeś się dla mnie pomocą i w cieniu Twych skrzydeł wołam radośnie. Do Ciebie lgnie moja dusza, prawica Twoja mnie wspiera. Chwała Ojcu i Synowi i Duchowi Świętemu, jak była na początku, teraz i zawsze, i na wieki wieków. Amen. Wiem, komu uwierzyłem i pewien jestem, że ma on moc zachować powierzone mi dobro aż do dnia sądu. Dana mi łaska Boga nie okazała się daremna, lecz zawsze jest ze mną. Błogosławcie Pana wszystkie dzieła Pańskie. Chwalcie Go i wywyższajcie na wieki. Błogosławcie Pana, aniołowie Pańscy. Błogosławcie Pana, niebiosa. Błogosławcie Pana, wszelkie wody podniebne. Błogosławcie Pana, wszystkie potęgi. Błogosławcie Pana, słońce i księżycu. Błogosławcie Pana, gwiazdy na niebie. Błogosławcie Pana, deszcze i rosy. Błogosławcie Pana, wszystkie wichry niebieskie. Błogosławcie Pana, ogniu i żarze. Błogosławcie Pana, upale i chłodzie. Błogosławcie Pana, rosy i szrony. Błogosławcie Pana, mrozy i zimna. Błogosławcie Pana, lody i śniegi. Błogosławcie Pana, dnie i noce. Błogosławcie Pana, światło i ciemności. Błogosławcie Pana, błyskawice i chmury. Niech ziemia błogosławi Pana. Niech Go chwali i wywyższa na wieki. Błogosławcie Pana, góry i pagórki. Błogosławcie Pana, wszelkie rośliny na ziemi. Błogosławcie Pana, źródła wodne. Błogosławcie Pana, morza i rzeki. Błogosławcie Pana, wieloryby i morskie stworzenia. Błogosławcie Pana, wszystkie ptaki powietrzne. Błogosławcie Pana, dzikie zwierzęta i trzody. Błogosławcie Pana, synowie ludzcy.
Błogosław Pana Izraelu, chwal Go i wywyższaj na wieki. Błogosławcie Pana kapłani pańscy, błogosławcie Pana słudzy pańscy. Błogosławcie Pana duchy i dusze sprawiedliwych. Błogosławcie Pana święci i pokornego serca. Błogosławcie Pana Hananiaszu, Azariaszu i Miszaelu. Chwalcie Go i wywyższajcie na wieki. Błogosławmy Ojca i Syna i Ducha Świętego. Chwalmy Go i wywyższajmy na wieki. Błogosławiony jesteś, Panie, na sklepieniu nieba, pełen chwały i wywyższony na wieki. Dana mi łaska Boga nie okazała się daremna, lecz zawsze jest ze mną. W dobrych zawodach wystąpiłem, bieg ukończyłem, wiary dochowałem. Śpiewajcie Panu pieśń nową, głoście Jego chwałę w zgromadzeniu świętych. Niech się Izrael cieszy swoim Stwórcą, a synowie Syjonu radują swym Królem. Niech imię Jego czczą tańcem, niech grają Mu na bębnie i cytrze, bo Pan swój lud miłuje, pokornych wieńczy zwycięstwem. Niech święci cieszą się w chwale, niech się weselą przy uczcie niebieskiej. Chwała Boża niech będzie w ich ustach, a miecz obosieczny w ich ręku, aby pomścić się na poganach i karę wymierzyć narodom, aby ich królów zakuć w kajdany, a dostojników w żelazne łańcuchy, aby się spełnił wydany na nich wyrok. To jest chwałą wszystkich świętych Jego. Chwała Ojcu i Synowi i Duchowi Świętemu, jak była na początku, teraz i zawsze, i na wieki wieków. Amen. W dobrych zawodach wystąpiłem, bieg ukończyłem, wiary dochowałem. Cieszcie się, im bardziej jesteście uczestnikami cierpień Chrystusowych, abyście się cieszyli i radowali przy objawieniu się Jego chwały. Błogosławieni jesteście, jeżeli złorzeczą wam z powodu imienia Chrystusa, albowiem Duch Chwały, Boży Duch, na was spoczywa. Apostołowie poświęcili swe życie dla imienia naszego Pana Jezusa Chrystusa. Apostołowie poświęcili swe życie dla imienia naszego Pana Jezusa Chrystusa. Cieszyli się, że stali się godni cierpieć dla imienia naszego Pana Jezusa Chrystusa. Chwała Ojcu i Synowi i Duchowi Świętemu. Apostołowie poświęcili swe życie dla imienia naszego Pana Jezusa Chrystusa. Szymon Piotr powiedział do Jezusa: Panie, do kogo pójdziemy? Ty masz słowa życia wiecznego, a myśmy uwierzyli i poznali, że Ty jesteś Synem Bożym. Błogosławiony Pan, Bóg Izraela, bo lud swój nawiedził i wyzwolił i wzbudził dla nas moc zbawczą w domu swego sługi Dawida, jak zapowiedział od dawna przez usta swych świętych proroków, że nas wybawi od naszych nieprzyjaciół i z ręki wszystkich, którzy nas nienawidzą, że naszym ojcom okaże miłosierdzie i wspomni na swe święte przymierze, na przysięgę, którą złożył ojcu naszemu, Abrahamowi. Da nam, że z mocy nieprzyjaciół wyrwani, służyć mu będziemy bez trwogi, w pobożności i sprawiedliwości przed nim, po wszystkie dni nasze. A ty, dziecię, zwać się będziesz prorokiem Najwyższego, gdyż pójdziesz przed Panem przygotować Mu drogi. Jego ludowi dasz poznać zbawienie przez odpuszczenie grzechów. Dzięki serdecznej litości naszego Boga, z jaką nas nawiedzi z wysoka wschodzące słońce, by oświecić tych,
co w mroku i cieniu śmierci mieszkają, aby nasze kroki skierować na drogę pokoju. Chwała Ojcu i Synowi i Duchowi Świętemu, jak była na początku, teraz i zawsze, i na wieki wieków. Amen. Szymon Piotr powiedział do Jezusa: Panie, do kogo pójdziemy? Ty masz słowa życia wiecznego, a myśmy uwierzyli i poznali, że Ty jesteś Synem Bożym. Z ufnością zanośmy nasze błagania do Chrystusa, który zbudował swój Kościół na fundamencie apostołów i proroków. Chryste, wysłuchaj nas. Ty modliłeś się za Piotra, aby nie ustała jego wiara. Umocnij wiarę swojego Kościoła. Chryste, wysłuchaj nas. Ty po swoim zmartwychwstaniu ukazałeś się Szymonowi Piotrowi i objawiłeś się Szawłowi. Oświeć nasze umysły, abyśmy świadczyli o Twoim życiu. Chryste, wysłuchaj nas. Ty wybrałeś Pawła Apostoła, aby zwiastował Twoje imię poganom. Uczyń nas prawdziwymi głosicielami Twojej Ewangelii. Chryste, wysłuchaj nas. Ty w swoim miłosierdziu wybaczyłeś zdradę Piotrowi. Odpuść nam wszystkie nasze winy. Chryste, wysłuchaj nas. Ojcze nasz, któryś jest w niebie, święć się imię Twoje. Przyjdź królestwo Twoje, bądź wola Twoja, jako w niebie, tak i na ziemi. Chleba naszego powszedniego daj nam dzisiaj i odpuść nam nasze winy, jako i my odpuszczamy naszym winowajcom. I nie wódź nas na pokuszenie, ale nas zbaw ode złego. Boże, Ty nam dałeś dzień świętej radości w uroczystość apostołów Piotra i Pawła. Spraw, aby Twój Kościół wiernie zachował naukę apostołów, od których otrzymał zaczątek wiary. Przez naszego Pana Jezusa Chrystusa, Twojego Syna, który z Tobą żyje i króluje w jedności Ducha Świętego, Bóg przez wszystkie wieki wieków. Amen. Niech nas Bóg błogosławi, broni od wszelkiego zła i doprowadzi do życia wiecznego. Amen.